How many of you know say Edo State don produce lot of artists, lot of celebrities wey be say the world no know? Edo State don produce lot of superstars, lot of people wey we be say we dey hear their names all over the world, but nobody know say na Edo State dem from come. Edo State blood dey run from many people vein wey be say the world no know say dem be Edo. Lot of people dey. Even the movie industry outside Edo, nobody know say a lot of people dem be Edo. Music industry, those people that are doing well all over the world, nobody know say Edo blood dey flow for some people body. Even doctors, many people that you are hearing their names all over the world, but dem no dey give accolade to Edo State. Dem no dey tell the world their identity, where dem come from. That's why you no go know say all those people, dem relate to Edo. It is time we start respecting Edos, because Edo don produce lot of superstars, lot of people wey be say we dey hear their name all over the world. Make I start from Davido. If not be Edo mother, there won't be Davido. I'm telling you today that Edo blood flow in Davido's vein. Also with Burna Boy. If not be Edo mother, there won't be Burna Boy that you people are hearing about today. He's doing well. I thank God for the life of Shallipopi. All those ones, they never hide their identity one day. And Rema, they keep giving Edo State accolade. How many of una know this boy? Until the guy come talk say he na from Edo. Nobody know say he na Edo boy before. And this guy is doing well all over the world. He dey go different different country, dey go dey do that e show. E comedy skit, dancing comedy skit, open it, just open his head. Everybody don know all over the world. Like General, Mr. General, I no know say the guy na Edo State before, Edo boy before. When Nosa Rex tell the world say he na from Edo. You understand? Like Etinosa, lot of people, I no know say dem be Edo. Not until Sam Loco kpai the other day. Nobody know say Sam Loco come from Edo. We had a lot of people wey be say Edo State, Edo blood dey flow in their vein, but nobody know where they come from. Nobody know say dem be Edo. So it's high time we start giving Edo the accolade. We start praising Edo because Edo State people don produce lot of celebrities, lot of superstars all over the world. I come in peace and I pray for God to keep blessing us, keep promoting us, keep helping us, and give us long life. And I pray for Nigeria, for God to give us good leaders, take away all these bad leaders,